Ukraina delegatsiyası narazılıq bildirip, Avropa Şurası Parlament Assambleyasınıñ oturışından çıqıp ketti. Kyiv temsilcileri oturış zalına tek Moskvağa salâhiyetleriniñ qaytarılmasına itiraz bildirmek içün vaqtınca qaytacaq. Bu aqta Ukraina delegatsiyasınıñ başı Vladimir Aryev bildirdi. Avropa Şurası organlarınıñ faaliyetinde Kyivniñ ilerideki iştiragi daa belli degil. Meseleni al etmek içün delegatsiya Ukraina prezidenti ve Ukraina Tışqı işler nazirligine muracaat etti. Volodımır Zelenskıy Assambleyağa Rusiye delegatsiyasınıñ qaytarılması qararınen memnün olmağanını bildirdi. Tafsilâtlıca mühbirlerimizniñ levhasında. Beş yıl olmamasızlıqtan soñ Rusiye delegatsiyası kene Avropa Şurası Parlament Assambleyasınıñ oturış zalında ve birinci olaraq o Assambleya reis muavini vazifesine öz namzetini teklif etti. Bu Qırım işğaline qol tutqanı içün Avropa Birliginiñ sanktsiyalar cedvelinde olğanlar mebüs Leonid Slutskiy. Bu vazifege yekâne namzet olğanı içün Slutskiy avtomatik olaraq saylanmaq kerek edi. Amma Ukraina delegatsiyası rey berüv olmasını talap etti. Reis muavini aqşamki oturışta qapalı tarzda saylanacaq. Bu yerde oturış zalında Avropa Şurası Parlament Assambleyasınıñ iş tertibine riayet etmelimiz. Bu mecburiyetler şimdiki vaqıtta zalda bulunğan delegatsiyanıñ er bir azasına ait. Bu yerde cinayetçilernen beraberlikte bulunıp olamayıq. Ukraina Rusiye delegatsiyasınıñ Avropa Şurası Parlament Assambleyasına qaytmasına narazılıq bildirip, oturış zalından çıqıp ketti. Delegatsiya Verhovna Radağa muracaat etip, ukrain delegatsiyasınıñ Avropa Şurası Parlament Assambleyasınıñ işinde iştirak etüvini toqtatuv meselesinen baqıp çıqmalarını isteymiz. Ukraina Prezidenti ve Ukraina Tışqı işler nazirliginde muracaat etemiz. Ukrainanıñ Avropa Şurasında iştirak etüvi aqqında pozitsiyamıznı belgilemek kerekmiz. Rusiyeni Avropa Şurası Parlament Assambleyasınıñ sessiya zalına qaytmasına aqqında qarar keç gece vaqtında doquz saat devam etken munaqaşalardan soñ alındı. Neticede mebüsler Avropa Şurası Parlament Assambleyasınıñ sanktsiyalar mehanizmini bütünley deñiştirgen qararnı qabul ettiler. Endiden başlap Assambleya delegatlarınıñ komitetlerde iştiragını ve rey berüv aqqını sıñırlap olamaycaq. Nasampered, tse ye moralni vtratı. Terence baqsañ, neni körmege mümkün, böyle etip, tek Ukrainağa qarşı degil, amma Ğarp memleketlerine de gibrid strategiyanıñ amelge keçirilüvi içün yol açıla, misal olaraq, arizalar qullanıp, öz közeticilerini saylavlarğa yollap. Avropa Şurası Parlament Assambleyasınıñ Rusiyeniñ salâhiyetleri 2014 senesi Qırım işğalinden soñ belli derece sıñırlanıldı. O, rey berüv aqqından oturışuvlarda iştirak etmekten ve çıqışlarda bulunmaqtan marum etildi. Buña cevap olaraq Kreml teşkilâtqa azalıq ücretini bermemege toqtadı. Bugünde onıñ borcu 70 million yevrodır. Bundan sebep bu ayda Parlament Assambleyası Rusiyeniñ azlığından bütünley marum etilüvi aqqında sualni al etmek kerek edi. 118 депутатів цієї організації проголосували. Avropa Şurası Parlament Assambleyasınıñ 118 mebüsi Assambleyanıñ bir dane bile qararını kerçekleştirmeyip, Rusiye azalıq ücretini bersin dep rey berdi. Olar içün para printsiplerden daa qıymetli eken. Endi bu 118 Avropa siyasetçisi Donbass ve Qırımda ukrainlerniñ öldürilüvi ve siyasiy mabüslerge qarşı qullanğan qılınuvlar içün mesüliyetlidir. Rusiye delegatsiyasınıñ halqara mecburiyetlerini becermeden Avropa Şurası Parlament Assambleyasına qaytmasına Felemenk, Frenkistan, Almaniya, İtaliya, Türkiye ve diger memleketler qol tuttı. Ukraina, İsveçiya, Poloniya, Horvatiya, Romaniya, Büyük Britaniya, Litvaniya, Estoniya ve Ermenistan qarşı çıqtı. То, что произошло сегодня. Mına bu, bu Strasburg kelişmesidir ve bu bütün Avropa telükesizligi içün pek havflıdır. Kelecek sefer Putinniñ nevbetteki terror eyleminden soñ, misal olaraq, Solsberideki zeerlenüv kibi, mına bundan soñ bu 118 mebus de qabaatlı olacaq. Ukraina delegatsiyası narazılıq bildirip, Avropa Şurası Parlament Assambleyasınıñ oturışından çıqıp ketti. Kyiv temsilcileri oturış zalına tek Moskvağa salâhiyetlerniñ qaytarılmasına itiraz bildirmek içün qaytacaq.